Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere çam kozalağı reçelini yapacağım. Şu an çam kozalağı reçeli yapmanın tam zamanı arkadaşlar. Astıma, bronşite, üst solunum yolları hastalıklarına, enfeksiyonlara iyi gelen şifa deposu çam kozalağı reçeli yapıyoruz. Burada 14 tane çam kozalağı var. Bir de en uç kısmından, en taze yerlerinden, ağacın en uç kısımlarından 6-7 tane bu şekilde yaprak kopardım. Dilerseniz çam kozalağını artırabilirsiniz. Bunları tencereye alıyorum. Suyumu döküyorum. Bir saat kaynatmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tam 1 saattir kaynıyor. Şu an yeterli. Şimdi süzme aşamasına geçiyorum. Bunu süzüyorum suyunu. Kozalağım kaynadıktan sonra kalan suyunu tekrar tencereye süzdüm. Bu şekilde açık kırmızı bir renk aldı. 1 su bardağı kadar da şekerimi döküyorum. İçine 1-2 damla limon sıkıyorum. Tekrar ocağa koyup reçel kıvamı alıncaya kadar kaynatıyorum. Evet arkadaşlar, reçelim olmak üzere. Bakın bu şekilde köpükler çıkıyor. Karıştırdığınız zaman bu şekilde kabarık köpükler çıkıyorsa reçeliniz olmak üzere demektir. Yaklaşık bir 5 dakika daha kaynatıyorum. Ondan sonra reçelim hazır. Reçelim hazır arkadaşlar. Aroması kendi içerisinde tam kıvamında bir reçel oldu. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.